여러분 안녕하십니까? Saludos cordiales. 저들은 지난 한 주간 동안 청소년 캠프를 했습니다. Durante la semana pasada nosotros llevamos a cabo un campamento para jóvenes. 줌으로 하는 첫 캠프인데요. Es un campamento organizado vía Zoom. 굉장히 많은 학생들이 청소년 캠프에 왔습니다. Muchísimos jóvenes asistieron a este campamento. 외국에 있는 많은 학생들이 한국어 배우기로 해서 들어오기도 했고 Muchos jóvenes del extranjero entraron para aprender el idioma coreano 나가면 참 많은 학생들이 죄사함 받는 그런 귀한 은혜를 입었습니다. y también obtuvimos la gracia de ver cómo muchos jóvenes obtuvieron el perdón del pecado. 제가 목사로 참 안타깝게 생각하는 게 하나 있다면 Como pastor, si hubiera algo del cual me siento apenado es, 예수님은 우리를 사랑하셨습니다. aunque Jesús nos amó, 이 죄를 가지고 영원한 멸망당한 주님 보실 수가 없어서 es que no haya podido presenciar físicamente cómo Jesús murió por mis pecados. 우리가 받아야 할 모든 죄를 예수님이 다 담당하신 것입니다. Pero Jesús cargó con todo el castigo del pecado que nosotros debimos cargar. 요한복음 13장에 가룟 유다가 예수님 파는 이야기가 이제 13장에 나오는 En el libro de San Juan, capítulo 13, nos habla sobre cómo Judas vende a Jesús. 13장 2절에 보면 Y si vemos en San Juan 13, versículo 마귀가 2, 벌써 시몬의 아들 가룟 유다 마음에 예수를 팔려는 생각을 넣었다고. y cuando cenaban, como el diablo ya había puesto en el corazón de Judas Iscariote, hijo de Simón, que le entregase. 그리고 그 다음에 예수님께서 말씀하시기를 Y luego Jesús dice, 13장 20절 내가 진실로 너희에게 너희 나를 보낸 자 나를 영접하는 거 나를 영접한 나 보내신을 영접하니. en el 자, versículo 20, 나를 de 보내신을- cierto os digo. 나를 영접한 나 보내신을 영접한다고 했습니다. En el versículo 20 dijo Jesús, de cierto os digo, el que recibe al que yo enviare me recibe a mí, y el que me recibe a mí recibe al que me envió. 그리고 21절에 예수님 아주 말씀을 하셨습니다. Y en el versículo 21 otra vez Jesús dijo, 그래서 이 말씀을 하시고 심령이 민망하여 정하여 가로되 내가 진실로 너희에게 이르노니 너희 중 하나가 나를 팔리라. habiendo dicho Jesús esto, se conmovió en espíritu y declaró y dijo, de cierto os digo, que uno de vosotros me va a entregar. 가룟 유다는 예수님을 팔려고 마음에 계획하고 있었어요. Judas estaba planeando vender a Jesús, 그 마음을 넣었기 때문에. ya que Satanás había colocado ese corazón en él. 가늠한 여자도 마귀가 엄란한 마음을 넣고 이렇게 간음을 하면 안 잡힐 거란 그런 확신을 넣어줘서 간음을 하게 돼요. De igual modo, el diablo colocó en la mujer adúltera el corazón de adulterar y le hizo pensar que si adulteraba de alguna forma no la iban a descubrir. 놀랍게도 가늠한 여자는 그런 죄를 지었지만 Lo sorprendente es que a pesar de que la mujer adúltera cometió tal pecado, 예수님을 만나서 예수님 앞에 은혜를 입고 그 죄의 사함을 받습니다. luego de conocer a Jesús, obtuvo el perdón de sus pecados. 가룟 유다 마음에 마귀가 예수님 팔려는 그 생각을 넣었는데 Aunque el diablo colocó en Judas Iscariote el deseo de vender a Jesús, 가룟 유다는 그 마음 안에 그 마귀가 넣어준 그 생각을 마음에 담고 있었어요. y Judas conservaba este corazón en su interior. 그러면서 이제 예수님 제자와 함께 있는 동안에 Y por más que estaba con los discípulos y con Jesús, 예수님께 너희 중 한 사람 나를 팔리라 하고 이야기를 하시죠. y Jesús dijo, uno de ustedes me va a entregar. 그때 가룟 유다가 어떻게 했어야 할까요? ¿Qué es lo que debió hacer en ese momento Judas Iscariote? 저를 불쌍히 여겨주시옵소서. Jesús, ten misericordia de mí. 제가 감히 예수님을 팔려고 계획을 했습니다. Estuve planeando venderte, Jesús. 제가 정말 큰 악을 저질렀습니다. Cometí un gran mal ante ti. 저에게 은혜를 베풀어 주시오. Ten misericordia de mí, Señor. 그런 이제 이야기들을 가늠한 여자 가룟 유다가 했더니 얼마나 좋았겠습니까? Cuán hermoso habría sido si Judas Iscariote hubiera confesado ante Jesús. 우리가 바울이 나중에 그 재판을 받는 이야기가 나오는데 En la Biblia podemos ver cómo Pablo al final es juzgado. 벨릭스 총독에게 재판을 받습니다. Él es juzgado por Félix el gobernador. 벨릭스 총독은 정말 바울을 만났을 때에 Cuando Félix el gobernador conoce a Pablo, 바울을 아주 잘 알고 있기 때문에 바울을 통해 죄사함 받고 예수님을 영접할 수 그런 기회가 아주 있어요. Félix había tenido la oportunidad de conocer a través de Pablo a Jesús y recibir el perdón del pecado. 대부분의 사람들은 주님께서 우리에게 그런 기회를 주고 회개하고 돌이켜 죄사함 얻어서 그런 기회를 자꾸 많이 만들어 주시는데 Y por más que Dios a la gran mayoría de personas les da la oportunidad de arrepentirse y obtener el perdón del pecado,
현실을 장악하고 있는 그 사탄의 역사 때문에 그걸 못하고 멸망으로 다하는 경우가 참 많습니다. Debido a la influencia del diablo, muchas personas pierden la oportunidad de recibir el perdón del pecado a través de Jesús. 가늠한 여자도 죄를 지었습니다. La mujer adúltera también cometió pecado. 그 다음에 그 가룟 유다도 죄를 지었습니다. Y Judas Iscariote también cometió pecado. 가룟 유다도 예수님 팔면 많은 돈을 벌 거라고 생각하고 돈의 욕망에서 예수님 팔았죠. Judas Iscariote era avaro y creyó que ganaría mucho dinero al vender a Jesús. 근데 성경을 읽어보면은 유다 그래 나가다가 계속해서 도망가 예수님 뒤를 따라다녔어요. Pero al leer la Biblia vemos que Judas Iscariote, luego de traicionar a Jesús, a escondidas sigue los pasos de Jesús. 이제 예수님이 가야바의 집에 잡혀갔어요. Y Jesús fue llevado a la casa de Caifás el sacerdote. 그리고 이제 그 다음에 예수님 거기 나와서 이제 빌라도 총독의 빌라도에 가는 걸 간주단 보았어요. Luego Judas Iscariote presenció cómo Jesús era llevado a la casa de Pilato. 성경은 뭐라 가룟 유다가 예수님이 정죄되는 걸 보고 굉장히 놀랐다고 합니다. La Biblia menciona que Judas Iscariote, al ver cómo Jesús era condenado, quedó impactado. 그때부터 그는 막 깜짝 놀래가지고 성전에 대제사장을 만나고 합니다. Y asustado por lo que había hecho, decide presentarse ante los sacerdotes y los fariseos. 가져다 놓고 내가 무죄한 피를 팔았다고 이야기. Y devolviéndoles las 30 monedas de plata, él dijo, yo he vendido sangre inocente. 근데 제사장 대제사장이 그건 나하고 상관은 네가 당해라 그래 말. Pero el sumo sacerdote le dijo, ¿y eso qué tiene que ver con nosotros? Allá tú. 나가서 목을 매 자살을 합니다. Y luego sale y se quita la vida ahorcándose. 유다 이야기를 자세히 보면은 Al estudiar detenidamente la vida de Judas Iscariote, 정말 지혜로우시고 vemos que Jesús era un hombre muy sabio. 가늠한 잡힌 여자도 살리시는 걸 보면 Incluso fue testigo de cómo Jesús salvó a la mujer adúltera. 예수님을 팔았지만은 Y por más que Judas Iscariote traicionó a Jesús, 예수님 지혜와 능이 거기서 풀려날 줄로 생각했던 거야. tal vez Judas creyó que Jesús con su propia sabiduría se liberaría de aquel problema. 이제 유다가 마음의 변화가 오는 게 뭐냐면 Y más adelante Judas cambia de opinión. 예수님이 정죄되는 걸 보고 Al ver cómo Jesús era condenado 이제 빌라도에게로 잡혀가는 걸 보면서 y al ver cómo era llevado ante Pilato, 유다 마음에 예수님이 정죄되는구나. entonces vio cómo Jesús era condenado. 유다 깜짝 놀랍니다. Judas quedó 그걸 impactado. 가지고 대제사장에 가서 나는 무죄한 피를 팔았다고 막 소리지르. Es por eso que se presentó ante el sumo sacerdote y dijo, yo he vendido sangre inocente. 대제사장 들은 척도 안 했어. El sumo sacerdote ni siquiera fingió 어디 escucharlo. 아무 상관 있냐? ¿Y eso qué tiene que ver con nosotros? Allá tú. 유다 너무너무 고통스러워. Judas se sentía muy atormentado. 목을 매 자살하는 경지로 들어가 버려. Es por eso que decide ahorcarse y quitarse la vida. 이제 우리가 가늠한 여자하고 간주다하고 보면 아주 좋은 대조가 되는데 Podemos ver que la historia de la mujer adúltera y de Judas Iscariote se contrastan entre 가늠한 sí. 여자도 돈에 맞추고 가늠한 죄를 지어지고 La mujer adúltera cometió un grave pecado por el cual merecía morir apedreada. 나도 예수님을 파는 이런 더러운 죄를 지었는데 Judas Iscariote también cometió el grave pecado de vender a Jesús. 예수님이 유다에게 너희 중에 하나가 나를 팔리라. Jesús dijo, uno de ustedes me entregará esta noche. 그때 유다는 양심의 가책을 받았어요. En ese momento Judas habrá sido culpado por su conciencia. 주님 제가 그랬습니다. Sí, Jesús, yo fui el que lo hizo. 용서해 주십시오. Le pido perdón. 내게 은혜를 베풀어 주십시오. Te pido de tu misericordia. 여러분 너무 놀라운 것은 Lo asombroso es 이 세상 모든 사람을 예수님이 사랑하시기 때문에 que Jesús ama a todas las personas de este mundo. 기회가 어떤든지 간에 사람들 주님 앞에 돌아올 그런 기회를 주님 계속 만들고 계십니다. Sin importar las circunstancias, el Señor siempre busca oportunidades para que la gente venga a Él. 그리고 예수님이 십자가에 보혈 앞에나 우리 죄를 씻을 수 있도록 주님 다 해놨어요. El Señor ya ha preparado todo para que nosotros seamos redimidos mediante su sangre derramada en la cruz. 그 이야기보다 이 말이 더 옳을 것 같네요. Tal vez la siguiente explicación les será más fácil de 그 comprender. 죄를 위하여 십자가에 못 박혀 그 죄의 형벌 다 받으셨습니다. Jesús, al morir en la cruz, recibió el castigo de todos nuestros pecados. 하나님 내가 죄를 지은 건 사실이지만 Dios, es cierto que yo cometí muchos 예수님이 pecados, 십자가에 못 박기 때문에 내 죄를 위해 죽은 거 아닙니까? pero ¿acaso Jesús no murió en la cruz por mis pecados? 그럼 하나님 내 죄가 끝난 것이라 하지 않습니까? Y es así como tú has dicho que nuestros pecados han sido 내 죄가 끝난 consumados. 건 맞지요. Entonces está consumado, 예수님 ¿verdad? 십자가에 못 박히신 건 맞지요. Es correcto que Jesús murió crucificado, ¿no? 하나님 예수님 십자가에 못 박히신 내 모든 죄를 다 벌받으셨는데 Dios y Jesús recibió todo el castigo de mis pecados en la cruz. 내가 그러면 죄인이 아니잖아요. Entonces yo ya no soy pecador, 나를 ¿verdad? 어렵다고 했는데
La Biblia dice que yo soy justificado. 의로운 겁니다. Entonces soy justificado, Señor. 죄인이 아닙니다. Yo no soy pecador. 내가 죄를 지은 사실이지만 Es cierto que cometí pecados, 내가 지은 모든 죄의 형벌을 예수님 받으셨습니다. pero Jesús recibió el castigo de todos mis pecados. 가늠한 여자는 가늠한 돌에 맞 죽을 수밖에 없죠. Debido a su adulterio, esta mujer no podía más que morir apedreada. 예수님을 만나면서 Pero al conocer a Jesús, 예수님으로 말 그 죄에서 벗어나서 al redimir su pecado mediante Jesús, 정말 가늠을 한 여자인데도 por más que es cierto que ella cometió el adulterio, 전혀 다르게 사는 삶을 새로 시작하게 됩니다. ella pudo comenzar una nueva vida diferente a su vida antigua. 저는 지금 사탄과 주님의 싸움에서 En medio de la lucha entre Satanás y Dios, 사탄 우리를 저주로 멸망을 끌어가지고 온갖 수단과 방법 다 써. Satanás utiliza toda clase de artimañas para llevarnos a la destrucción y a la maldición. 반대로 예수님 우리가 어떤 죄를 지었든지 간에 Por otro lado, Jesús, sin importar el pecado que nosotros hayamos cometido, 십자가에 흘린 피가 그 죄를 전부 사했으니까 ya que su sangre en la cruz redimió todos nuestros 내 pecados, 사함을 받고 nos dio el perdón del pecado. 내가 잘 몰랐어서 그랬어. Antes no lo sabíamos, 내 죄를 죽으셨다면 pero Jesús murió por mis pecados. 인건 맞잖아. Por lo tanto, mis pecados han sido redimidos. 의롭다고 돼 있네요. La Biblia dice que fui justificado, 내 죄를 기억지 않는다고 돼 있네. que no se acordará más de mis pecados. 이게 맞아요. Entonces mis pecados sí han sido redimidos. 믿는 믿음으로 그들의 마음이 달려갔더라. Si las personas hubieran avanzado con fe en su corazón, 우리가 받은 모든 죄의 형벌을 예수 십자가에 다 벌받으셨기 때문에 ya que todo el castigo de nuestros pecados lo recibió Jesús en la cruz. 죄를 지은 건 사실이지만 Aunque es cierto que yo cometí pecados, 죄가 나를 심판하지 못해. el pecado ya no puede juzgarme, 내 죄에 대한 심판은 이미 십자가에서 예수님 다 받으셨어. pues el juicio de mis pecados lo recibió todo Jesús en la cruz. 죄가 사해진 거야. Mis pecados han sido redimidos en la cruz. 깨끗하게 된 거야. Fui limpiado por completo. 나는 죄인이 아니야. Yo ya no soy pecador, 의로워. soy justificado. 예수님의 말씀을 따라서 Al seguir la palabra de Jesús, 예수님이 가난한 여자 나 너를 정죄하지 않는다. Jesús le dijo a la mujer adúltera, ni yo te condeno. 여러 곳에 예수님 죽으시고 우리 죄가 씻어졌고 의롭게 됐다고 기록. En diferentes partes de la Biblia dice que Jesús murió por nuestros pecados y nos justificó. 그러니까 이제 우리가 두려워해야 할 게 아니고 Es por eso que ya no debemos temer. 왜 죄를 예수님 십자가에 못 박혀 죽으셨어? Sí, Jesús murió por mis pecados en la cruz. 예를 들어 이제 제가 조셉 목사님하고 같이 식사를 했어요. Supongamos que hoy yo comí con el pastor Joseph, 내가 좀 바빠 먼저 가는데 pero por asuntos de trabajo yo tengo que salir primero 식사비는 내가 낼게요. y le prometo, yo voy a pagar la cuenta, pastor. 날 위해 너무 고생 수고했는데 Sé que usted ha trabajado mucho, 식사 대접하고 싶어. por lo que quise pagarle la 내가 comida. 나갈 때 내고 낼게 갈게요. Así que pagaré la cuenta antes de irme. 하세요. Usted no se preocupe. 제가 이제 식사 값을 내고 나갔어요. Así pagué la cuenta y me fui. 조셉 식사 천천히 해서 Y el pastor Joseph disfruta de su comida 시간 마친 lentamente 뒤에 y luego de finalizar la comida, 많이 먹었어요. comió bastante. 그래서 박 목사님 식사비를 냈지. Es cierto, el pastor Par pagó la cuenta 나갑니다. y sale tranquilo. 직원이 식사비 내시. Pero el empleado le dice, tiene que pagar la cuenta. 아까 나 식사는 그분이 낸다고 했는데 Pero mi compañero dijo que pagaría la cuenta. 확인해 보세요. Revise, por favor. 내셨지요? Ha pagado la cuenta, ¿verdad? 예, 죄송합니다. 저희들 잘못 실례했습니다. Lo sentimos mucho, Señor. Fue nuestro error. 따라서 왜 식사비를 두 번이나 받으려고요? Sea más atento. ¿Cómo pide que le pague 2 veces la cuenta? 그러면 딱 큰 소리 치고 나올 수 있어요. Así puede levantarle la voz y salir. 왜냐하면 식사비를 내가 냈다면 조셉 목사 낼 필요가 없어요. Ya que si yo pagué la cuenta, el pastor Joseph no necesita pagar otra vez la cuenta. 그러면 예수님 우리 죄를 다 벌받으셨다. Del mismo modo, si Jesús recibió el castigo de todos nuestros pecados, 사탄에 속지 마십시오. no se dejen engañar por Satanás. 여러분의 죄의 값은 십자가에 지불이 됐어. La paga de sus pecados han sido cubiertos en la cruz. 든지 말든지. Crean o no, 여러분의 죄가 십자가에 다 해결됐기 때문에 ya que sus pecados han sido culminados en la cruz. 하나님을 당당해야 합니다. Ustedes deben presentarse ante Dios con 내 valentía, 죄에 대해 예수님 반드시 십자가에서 모든 형벌을 당했기 때문에 porque ciertamente Jesús recibió el castigo de todos nuestros pecados en la cruz. 이제 나는 죄인이 아니에요. Ya no somos pecadores, 내가 저지른 모든 죄 예수님 십자가에 다 못 박히시고 다 씻으신 거예요. ya que todos nuestros pecados fueron clavados en la cruz y fueron redimidos allí. 그 당당하게 나갈 수 있는 사람 그게 믿음입니다. Una persona que puede salir ante Dios con valentía es un hombre de fe. 예수님 내 죄 십자가에 못 박히 죽었다고 하는데 Por más que Jesús dijo que murió en la cruz por nuestros pecados, 나 죄인이라고 하는 사람이 많아. aún hay muchas personas que dicen que son pecadores. 예수님을 믿지 않는 사람.
Son personas que no creen en Jesús. 십자가를 부인하는 사람. Son personas que niegan la cruz de Jesús. 예수님 십자가에서 우리 죄를 사했다면 Si Jesús redimió nuestros pecados en la cruz, 영원한 속죄를 이루사. entonces hemos obtenido la eterna redención. 히브리 10장, 히브리 9장에 그 이야기하고 있죠. En Hebreos capítulo 9 aparece esta palabra. 그리스도께서 히브리 10장이죠. 장래 좋은 일의 대제사장으로 오사. En Hebreos 9:11 dice, pero estando ya presente Cristo sumo sacerdote de los bienes venideros. 그리스도 장래 좋은 일의 대제사장 손으로 지지한 이 창에 속하지 않듯 그 온전한 장. Por el más amplio y más perfecto tabernáculo no hecho de manos, es decir, no de esta creación. 이게 히브리 9장 11절입니다. Esto es Hebreos capítulo 9 versículo 11. 그다음 12절에 보면 뭐라고 돼? En el verso 12 dice, 소와 송아지의 피로 아니하고 y no por sangre de machos, cabríos ni de 오직 becerros, 자기 피로. sino por su propia sangre. 다음 이야기 너무 좋은. Y lo que sigue es aún mejor. 영원한 속죄를 이루사. Entró una vez para siempre en el lugar santísimo, habiendo obtenido eterna redención. 번의 성소에 들어가. Entró una vez para siempre en el lugar santísimo. 그리고 그 성경 10장에도 그 얘기였습니다. En el capítulo 10 también dice lo mismo. 이 뜻을 쫓아 예수 그때의 몸을 담아 들이시면 우리 거룩함을 얻습니다. En esa voluntad somos santificados mediante la ofrenda del cuerpo de Jesucristo hecha una vez para siempre. 그다음에 제사장마다 매일 스승님 자주 같은 제사를. Y ciertamente todo sacerdote está día tras día ministrando y ofreciendo muchas veces los mismos sacrificios 죄를 얻게 하지 못하거니와. que nunca pueden quitar los pecados. 제사장이 드리는 제사는 Los sacrificios ofrecidos por los sacerdotes 땅에서 제사를 드렸기. eran ofrecidos en esta tierra. 땅은 모든 게 시간 안에서 시간의 제한을 받습니다. Y ya que todas las cosas existentes en este mundo están limitados por el tiempo, 하늘나라에서 예수님은 제단에서 피를 뿌리죠. es por eso que Jesús esparció su sangre en el altar celestial. 그래서 하나님은 예수는 하늘나라의 제단에 피를 뿌렸기 때문에 Y ya que Jesús esparció su sangre en el altar celestial, 모든 시간이 영원계입니다. y todo lo que está en el mundo celestial es eternal. 우리가 사는 것도 영원히 살. Por lo tanto, si vivimos allí, viviremos por la eternidad. 우리 몸도 영원히 죽지 아니하고 Y nuestro cuerpo nunca morirá. 도 영원히 살. Y nuestros pecados serán redimidos para siempre. 땅은 시간계이기 때문에 Este mundo es un mundo temporal. 우리 죄가 순간적으로 사하고 또 죄를 사야 하는 Por lo tanto, el pecado se redime temporalmente y se tiene que redimir una y otra vez. 자의 피를 하늘나라 성전에 피를 뿌림으로만 Pero al esparcir la sangre derramada en la cruz en el altar celestial, 염소와 송아지 피로 아니하고 y no por sangre de machos, cabríos ni de 오직 becerros, 자기 피로 영원한 속죄를 이루사 단번에 성소에 들어. sino por su propia sangre entró una vez para siempre en el lugar santísimo, habiendo obtenido eterna redención. 그렇기 때문에 우리가 주님한테 담대해야 하는 거예요. Es por eso que nosotros debemos ser firmes ante Dios. 아니 예수님께 내 죄가 다 지불해 말도 무슨 죄를 10만 원 말도 안 돼요. Si Jesús redimió mis pecados, ¿por qué yo tendría que pagar más por mis pecados? Eso es absurdo. 저는 물론 그렇지 않겠지만 Por supuesto que Dios ya no nos exigiría por eso. 큰 소리를 치세요. Pero ustedes tienen el derecho de gritar en voz alta, 성경 수없이 많은 곳에 ya que en muchas partes de la Biblia 그때 피가 우리 죄를 씻다고 돼. describe que Jesús nos redimió de nuestros pecados. 예수 정말 우리 죄를 사시길 원하셨어요. Jesús realmente deseaba salvarnos del pecado, 한번 여자 간음을 했지만 y por más que la mujer adúltera cometió pecado, 그 여자의 죄를 담당하실 것이기 때문에 Jesús se iba a ser responsable de sus pecados también. 거룩하다고 말씀하시고 Es por eso que le dijo, tú eres libre de pecado, eres santa. 예수님이 여자고 나도 너를 정죄하지 아니한다 그랬어요. Jesús le dijo, ni yo te condeno. 가룟 유다가 잘못된 것은 El error de Judas Iscariote fue, 사탄에게서 예수를 파는 생각을 넣어서 예수 파는 마음을 가졌는데 aunque la razón por la cual Judas vendió a Jesús fue porque Satanás colocó ese corazón en él, 예수님 너희 중에 하나가 나를 팔리라 라고 말했어요. Jesús dijo, uno de ustedes me entregará esta noche. 무슨 의미입니까? ¿Esto qué quiere decir? 예수님 제가 그랬습니다. Jesús, yo fui el culpable. 주십시오. Le pido perdón. 악한 사람입니다. Soy una persona vil. 그러면 그 죄도 사함을 받았어요. Entonces incluso ese pecado habría sido redimido. 베드로가 예수를 3번 부인했는데 Aunque Pedro negó 3 veces a Jesús, 십자가에 못 박혀 죽으실 때 cuando Jesús murió crucificado, 3번 부인한 그 죄도 씻은 것이. incluso esos pecados fueron perdonados en la cruz.
어떤 죄의 한 부분을 씻은 게 아니고 Jesús no solo redimió parte de nuestros pecados en la cruz, 모든 죄 영원히 씻었다고. Él redimió nuestros pecados para siempre en la cruz. 가늠한 여자는 가늠을 했고 La mujer adúltera cometió adulterio 유단 예수님을 팔았어. y Judas Iscariote vendió a 그렇기 Jesús. 때문에 가늠한 여자, 가늠한 그 죄의 사함을 받을 기회를 입었어. La mujer adúltera tuvo la oportunidad de redimir su pecado. 예수님 앞에 나아갔고 Ella se presentó ante 나도 Jesús. 너를 정죄하지 않는 명백히 죄를 사했어. Al decirle ni yo te condeno, Jesús nos demostró que ciertamente Él redimió sus pecados. 가늠한 여자는 그렇게 했는데 Eso fue lo que pasó con la mujer adúltera. 가룟 유다는 그렇게 하질 못. Pero Judas Iscariote fue incapaz de hacer esto. 그가 이제 나중에 예수님 정죄를 되는 걸 보고 Luego de venderlo, al ver cómo Jesús era juzgado, 예수님을 찾아가야 하는 él debió buscar a Jesús. 새 사장을 찾아가. Pero en vez de eso fue con el sacerdote. 내가 무지한 피를 팔고 죄를 범했다. Él les dijo, he pecado, he vendido sangre inocente. 그게 나오면 무상해. 너 가라. 끝났다. El sacerdote le dijo, ¿eso qué tiene que ver con nosotros? Allá tú. 아마 그 가룟 유다가 Si Judas Iscariote 정말 설파대 예수님 부활한 걸 만나서 hubiera conocido a Jesús después de resucitar, 무릎 꿇고 예수님 제가 정말 악을 저지 용서해 주십시오. postrado le hubiera dicho, Jesús, perdona mis pecados, soy vil. 예수님 그래 십자가에 못 박일 때 그 죄도 넘어간 거야. Jesús le habría dicho, mira, tu pecado fue redimido también en la cruz. 유다야 이제 우리 하는 복음을 힘있게 살자. Desde ahora vivamos mirando a Dios con fuerza. 예수님 분명히 그렇게 이야기했어. Esa habría sido la respuesta de Jesús. 가늠한 여자는 예수님 정죄하지 않는 이야기를 들었습니다. La mujer adúltera escuchó que Jesús le dijo, ni yo te condeno. 유다도 주님 앞에 용서를 구했더라면 Si Judas se hubiera acercado a Jesús a pedir perdón, 예수님의 피로 말로 그 죄 씻어 나도 정죄하지 않는다고 정말 놀라운 은혜 입었어. habría obtenido la asombrosa gracia de saber que Jesús no lo condenaba y que había redimido sus pecados. 그런데 가룟 유다는 그냥 사탄 정죄를 다 했어. Sin embargo, Judas solamente se dejó llevar por la condenación de Satanás. 예수님이 자기가 팔아도 다시 지혜로 나오실 줄 알았던 거야. Él creyó que al vender a Jesús, Jesús se liberaría de ese problema con su sabiduría. 예수님 정죄함을 당하고 가룟 유다가 너무너무 슬펐어. Al ver que Jesús era condenado, Judas Iscariote se sintió muy triste 예수님께 나간 거. y se presentó ante el sumo sacerdote. 예수님 앞에 나가야 돼. En vez de presentarse ante Jesús, 예수님 제가 이런 죄를 지었습니다. Jesús, yo he cometido este pecado. 이 십자가에 못 박힌 그죄 십자가 고난은 El sufrimiento que tú pasaste en la cruz 이를 판 이 죄도 용서가 됐지요. también ha perdonado mi pecado de haberte traicionado. 우리 예수님 앞에 나가야 하는데 Él debió presentarse ante Jesús con este corazón, 마음이 예수님 앞에 서질 못해. pero Judas no fue capaz de presentarse ante Jesús. 마음의 두려움과 고통 그에 너무 심해서 Su corazón estaba lleno de miedo y sufrimiento, 그는 목을 매 자살을. por lo que decide quitarse la vida ahorcándose. 너무 불쌍한 것이. Es una vida muy triste. 그는 예수님을 팔기는 했지만 Por más que él vendió a Jesús, 죽음이 자기와 연결되지 않았어. la muerte de Jesús no estuvo conectado con él. 자기가 팔아서 죽은 건 사실이지만 Aunque es cierto que él vendió a Jesús y Jesús murió, 죽음은 하나님 앞에 계획된 것이고 pero la muerte de Jesús era el plan de Dios. 모든 인류를 죄에서 구원하기 위한 하나님 계획 중에 하나였는데 Era uno de los planes de Dios para redimir al mundo de los pecados. 다른 여자는 자기의 실수로 예수 팔렸다고 생각해. Pero Judas creyó que por su culpa Jesús había sido crucificado. 유다 예수님 판 건 사실이지만 Aunque es cierto que Judas Iscariote vendió a Jesús, 십자가에 못 박혀 죽으신 것, 죄송합니다. 예수님 십자가에 못 박혀 죽으신 것. pero el hecho de que Jesús muriera crucificado 다른 유다가 팔아서가 아닙니다. no era porque Judas lo vendió. 팔고 얼마든 주님은 피할 수 있고 안 당할 수 있는. Incluso si Judas lo vendió, Jesús era capaz de liberarse de ese problema. 십자가에 못 박히신 것은 El hecho de que Jesús muriera crucificado 죄를 대신 지셨기 때문에 era para entregarse por nuestros pecados. 죄가 십자가에서 Todos nuestros pecados en la cruz fueron redimidos. 제 모든 죄도 십자가에서 해결된 거예요. Todos los pecados fueron resueltos en la cruz. 저는 그 사실을 잘 몰랐을 때 Antes, cuando no conocía esta verdad, 늘 죄인이라고 슬퍼하고 고통하며 살아. siempre viví triste y en sufrimiento a causa de mis pecados. 이 놀라운 사실을 깨닫고 난 Pero luego de descubrir esta asombrosa verdad, 저는 정말 죄가 없는 게 죄를 지은 건 사실이지만 aunque es cierto que yo cometí pecados, 왜냐하면 내 죄의 내 대가를 예수 다 치루었기 때문에 ya que Jesús pagó toda la deuda de mis pecados, 조셉 목사님 식사비를 대신 냈다면 si yo pagué la cuenta de la comida del pastor Joseph, 돈안 내고 당당하게 나올 수 있는 él puede salir con firmeza de aquel restaurante sin problema, 내야 할 모든 죄 대가를 예수님이 다 치루셨기 때문에 ya que Jesús pagó toda la paga de mis pecados por mí.
당하게 하나님 은혜로 죄 사함을 받았고 Con firmeza puedo decir que yo recibí el perdón del pecado de Dios, 십자가에 못 박힌 예수의 피가 내 모든 죄를 명백하게 씻어 que mis pecados fueron redimidos perfectamente en la cruz a través de Jesús. 죄를 짓지 않아서가 아니라 Esto no es porque yo no haya cometido pecado, 없이 많은 죄를 지었지. aunque he cometido incontables 그 pecados. 죄가 나를 멸망으로 끌어갔지. Sin embargo, el pecado no pudo llevarme hacia la destrucción. 가늠한 여자 죄가 가늠한 여자를 끌고 죽도록 하지 못했어. El pecado de la mujer adúltera no pudo llevarla a la muerte, 예수님이 계셨기 때문에. ya que Jesús estaba presente. 예수님의 영역 안에서는 Dentro del dominio de Jesús 죄인이 하나도 없어. no existe ningún pecador, 그래서 예수님 다 지불했기 때문에 ya que Jesús pagó toda la paga del pecado. 어느 누구를 보고도 Es por eso que a cualquier persona que Jesús 죄 ve, 사함을 받았느니라. le dice que recibió el perdón del pecado. 이렇게 주님은 말씀하시죠. Esas son las palabras de Jesús. 그 말씀대로 저는 제가 죄를 많이 지었지만 Y conforme a esas palabras, por más que yo cometí muchos pecados, 가는 유다가 간 길을 선택한 게 아니고 en vez de escoger el camino de Judas Iscariote, 정말 가늠한 여자가 간 길을 선택했어. decidí escoger el camino de la mujer adúltera. 가늠을 했지만 Por más que esta mujer adulteró, 그 죄를 대신했기 때문에 ya que Jesús pagó por sus pecados, 죽지 않을 수가 있어. ella pudo liberarse de la 만약 muerte. 예수님 피가 없다면 가늠한 여자는 그날 죽었어. Si Jesús no hubiera estado presente, ella habría muerto aquel 피가 día. 만일 없다면 우린 전부 다 저주와 Si no 멸망을 estuviera Jesús, todos tendríamos que morir y recibir maldición. 자 이제 여러분이 지은 죄를 바라보면서 Queridos televidentes, ¿van a seguir viendo sus pecados 종노릇 하겠습니까? y vivir esclavizados? 예, 종노릇 하겠습니까? ¿Van a vivir siendo esclavizados por el 아니, pecado? 예수의 십자가를 바라보면 ¿O van a mirar a la cruz? 죄를 지었지만 Por más que cometí 내 pecados, 죄가 다 사해졌어. pero mis pecados fueron redimidos en la cruz. 의로워. Yo soy justificado, soy santificado. 성경이 그렇게 말. La Biblia dice eso. 내 죄를 위해 십자가에 못 박히셨다는 거야. Él murió crucificado por mí. 내 죄가 사해진 거야. Por lo tanto, mis pecados han sido redimidos. 믿음을 가지고 사시기 바랍니다. Espero que puedan vivir con esta fe. 예수님은 그렇게 하기 위하여 십자가에 못 박히셨다. Y con ese fin, Jesús tuvo que morir en la cruz. 십자가에 가시관 쓰시고 Tuvo que usar la corona de 땅에 espinas. 질리시고 Tuvo que ser clavado con una lanza. Fue clavado en la cruz. 고난을 당하신 것 La razón de todos estos 그냥 sufrimientos 형식으로 한 게 아닙니다. no fue por formalidades. 죄에서 온전히 깨끗게 하기 위하여. Fue para librarnos del pecado perfectamente. 예수님은 우리 죄를 모두 지시고 십자가에 못 박히셨다. Jesús cargó con todos nuestros pecados y fue 우리가 crucificado. 해야 할 일은 Y lo que nosotros debemos hacer es, 십자가에 못 박혀 죽으셨기 때문에 ya que Jesús murió crucificado, 내 죄의 심판은 거기서 다 해결돼. es creer que todo el juicio de nuestros pecados fue finalizado allí, que fuimos redimidos. 그렇게 믿는 믿음인 것이. Creer de esta forma es la 그 fe. 믿음을 바라십니다. Esa es la fe que Dios desea de nosotros. 자신을 바라보지 말고 Dejen de verse a ustedes 예수님의 mismos. 피를 바라보십시오. Miren la sangre de 그 Jesús. 피가 내 죄를 사한 걸 믿으십시오. Crean que aquella sangre redimió nuestros pecados. 감사합니다. Muchas gracias.